Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no yog lub 12 hlis ntuj vas thib 16 2023. Peb los pw rau lub hotel no. Lub hotel no hu ua La Luna, no nyob Chiang Rai na. Zoo nkauj tiag cov phooj ywg. Yog lwm hnub nej leej twg los nej xav los pw ces nej los pw rau lub no na. Nej sim saib lawv cog cov niag me noog lov taw no mas ntau li ntau. Nyob tim peb mas nim ntshaw ntshaw mas nim cog ib nyuag tsob no mas lawv cog tej niag pab tej pheev ua cov niag npuaj xov vaj loog rau tej no na. Mas zoo kawg li. Ces cov nplooj no zoo nkauj tiag tiag. Yog ces saib cov no zoo tshaj, zoo nkauj, cov no mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag. Ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no yog vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2023 no, yog nyob rau Chiang Rai. Lub resort no yog ib lub resort kws nws zoo nkauj heev li. Yog ib lub vaj lawv cog txhua yam txhua tsav nyob rau no. Es kuv tsom me ntsis rau nej, cov yog nej leej twg xav tuaj na, no ces nej tuaj nyob li tej lub tsev no na. Nej pom tias tuaj ces yus nkag nyob rau ib hoob no ces yus zoo li ib lub me nyuam tsev na. Ces thaum yus nkag mus nyob hauv no no ces lub chav tsev no yog yus lub li os, mas lom zem kawg cov kwv tij. Yog peb muab xam no ces zoo li kim kim tab sis nyuam qhuav yog 50 tawm dollar tauj hmo xwb na. Ces yog koj muab xam ces yeej yog pheej yig kawg nkaus li na. Yog koj muab mas muab thaij rau nej kom nej pom tias nws zoo nkauj npaum li cas na. Ces nyob hauv no mas sawv ntxov tsees mas cua tuaj txias zias mas nej mloog hnov nquab na, nquab twb quaj quaj na, nej hnov los as. Ces tej chaw no yog ib qho chaw zoo ua si kawg li na. Muaj cov kuj yem los tej no zoo nkauj. Nquab quaj. Zoo tiag tiag na ces yog zoo nkauj kawg. Kuv xav tias yog nej leej twg tau tuaj ntawm Chiang Rai na, tuaj ua si rau thaj tsam no na. Me yoov mas yeej muaj ntag kuv saib os. Tab sis yog tias uas koj tsuag rau nyaj ok. Cov phooj ywg na, lub no yog ib lub uas nws tsis kim os, yog koj muab xam ces tsis kim na. Tam sim no ces peb mus rau pob pem no na. Tej tom tej no lub zoo npaum nkaus ib lub hav zoov nuj txeeg nuam xwb os Hmoob. Nej cov muaj txoj kev sib hlub los yog nej tseem hluas hluas ces kav tsij tuaj ncig ua si tej no na. Lub hotel no nws nyob rau hauv Chiang Rai xwb os. Es nej leej twg tab tom nyob rau Chiang Rai ces nej kuj ho los mus pw lub hotel no tsim nyog tiag tiag. Ze li 50 dos xwb ces ib hmos xwb os, kav tsij tuaj pw na. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv los nyob hauv no ib nyuag hmo no xwb tab sis nws zoo nkaus li kuj lom zem rau yus kawg li thiab os. Kuv tseem tsis tau nyob hauv no, kuv xav tias muaj sij hawm no kuv yuav nyob li ob peb hnub no tab sis mas tsis muaj sij hawm, hnub no peb twb nqis mus rau koom thej lawm na. Qhov no rau tod zoo nkauj tiag li os. Lawv kuj cog tej nyuag nroj zoo zoo nkauj no thiab lauj. Yog dab tsi cas cog tej tsob tej tsob, muaj me tob ntoo zoo zoo li no thiab os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Muab thaij no rau peb sawv daws tau saib. Tej me ntoo no mas zoo nkauj. cuag nkaus li niam dab laug lawv thaij tej nyob Singapore lawm thiab ntag na. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws lub no. Peb mus noj tshais los ces peb los mus li no. Ub, zoo tshaj, tshaj qhov hais tau li os, tsuas hais qhov zoo xwb os. Ub, nej sim saib lawv cov nplooj ntse os. Cov nplooj ntse no ces yuav mus loj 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 li tus tsawb li os lawm. Es wb hoob nyob twg os? Ub, tej nplooj ntse liab os. Wow, nplooj ntse liab. Zoo nkauj tiag. No kuj yim. No yog qhov mus rau nrad na. Ua pais tab sis kuv thaij cov paj no xwb. Seb tsob paj no. Cov paj no zoo nkauj tshaj. So beautiful. Zoo nkauj. Seb tsob qos tsov no. Kuv mas nyiam cov nplooj ntse no xwb lauj. Nplooj ntse no loj tiag tiag yom. Tsav. Mus nrawm nroos, kuj mus nrawm nroos pab. Ub, lawv mas lawv coj cov me noog lov taw no mas Thaib teb no lawv coj cov me noog lov taw ntau tiag tiag. Ub, zoo nkauj tshaj cov me phooj ywg. Ntawm no yog qhov chaw da dej na. Ua, lawv qhov chaw da dej no zoo nkauj tiag tiag lauj, thiab txawj zoo nkauj. Chaw mas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau Thaib teb no. Zoo nkauj tshaj li qhov hais tau li os. Tej me nroj txoob liab no mas kuj zoo zoo nkauj tshaj plaws li os. Qhov no mas me noog nqob quaj zom zaws li tej me uab laj los yog li cas lauj. Ces qhov no yus mus kev hauv no mas yeej npaum nkaus li yus mus rau tej hav zoov nuj txeeg xwb na. Tsob no yog nplooj ntse liab, liab ploog no xwb. Ua lag quaj, cas lawv muaj ib co nplooj ntse txawv txawv liab liab qab nplooj no. Kuv nqa ib qho niag los cog thiab os, seb puas nqa tau los na, yog txog lawv muab pov tseg ces kuv pab tsis tau thiab tiag. No kuj yem os, kuj yem tawg tawg paj lawm thiab os. Ui, Noog niam quaj quaj zom zaws thiab lauj. Zoo nkauj tshaj lawm. Tam sim no ces rov qab mus rau tom no na. Kuv yuav mus rau pog tom lub swimming pool. Lub swimming pool no zoo nkauj tiag tiag li na. Kuv tuaj nram no thaij, thaum ub kuv pom ib qho chaw zoo nkauj li no mas ua rau kuv xav tau tias yus nyob kiag rau ib lub ntuj tshiab os lawm. Yus tuaj nyob li no ntxim li hais tias yuav tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kiag. Tab sis yog yus tuaj li no yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg no ces yus kuj ok kawg nkaus li thiab na. Tab sis zaum no peb tuaj ces tsis tshua zoo sawv ces kuv tus txiv nws txawm cia li mob npaws yoov lawm ces peb ho tsis tshua nyob zoo, ces zoo nkaus tsis tshua lom zem tab sis peb los nyob rau qhov chaw no nws yeej zoo, zoo kawg li, zoo nkauj tiag tiag li, tshaj plaws na, tsis tsim nyog kawg nkaus li os. Tuaj nyob li no mas kaj siab kawg nkaus li na. Nej leej twg ho muaj txoj kev nyuaj nyuaj siab ces los vacation li no rau Thaib teb. Thaib teb yog ib qho muaj chaw zoo nkauj tshaj plaws Nplog teb na, tab sis xyov cas peb los thaum twg los peb pheej los rau Nplog teb ntev li ntev, los rau Thaib teb los luv li luv xwb ces peb yeej tsis pom dab tsi txhua li na. Tab sis kuv lub hom phiaj tom ntej no yog los ces kuv los rau Thaib teb lawm xwb os. Es los li no kom yus enjoy nrog tej me huab cua thiab tej me nroj tsuag huv huv li no mas thiaj li zoo tshaj plaws na. Lub caij no peb los kuj tsis tshua muaj paj tawg zoo nkauj lawm, tab sis tej me nroj tsuag zoo no xwb nws thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag. Kuv tus txiv thiab Vam Yias ob tug nkawd nyob pog pem no na. Qhov no los kuj zoo nkauj heev kawg nkaus. Tshav ntuj kub heev yog li ntawd thiaj li zoo nkaus li thaij tau duab los tsis tshua zoo na. Qhov no ho yog nyob rau sab rov nram peb nyob no na. Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg, thaij me ntsis duab tuav li no ib me ntsis no xwb ces peb twb yuav mus lawm. Tej me chaw no zoo zoo nkauj, xav thaij me ntsis duab nrog ua ke rau xwb ces yuav mus lwm niaj lwm xyoo es mam li tau rov qab los na. Yog muaj txoj hmoo ces kuj yuav tau rov los, tsis muaj txoj hmoo ces kuv yuav tsis tau rov los lawm thiab, vim yog hais tias yus laus zuj zus ces yus muaj muaj mob muaj nkeeg thiab ces xyov yus puas yuav muaj chance tau rov qab los lawm os. Muab thaij li no ne, ncig me ntsis hais tias qhov no rau pog tom qab no los kuj yog txawj zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb dhau qhov no mus ces peb mus nkauj lawm ces tej zaum kuj yuav tsis tau muaj tej chaw zoo zoo nkauj li no lawm na, rau qhov nroog loj lawm ces kuj tsis haib li no li lawm. Es muab thaij me ntsis li no cia hais tias tej chaw no zoo nkauj heev li no na. Ntawm no ces kuj yog wb lub qhov rooj, kuv muab tig mus rau sab nraud. Qhov no ntawm wb lub qhov rooj es yog wb lub hoob wb pw na, zoo zoo nkauj npaum li no li os. Tej me nroj tsuag ces lawv kuj cog me tsawb me ub me no zoo zoo ib yam li no na. Es zoo nkauj tshaj li lauj, nyob hav zoov nuj txeeg, me nquab quaj zom zaws, me noog kuj quaj quaj thiab, tab sis tam sim no lig lawm ces tsis muaj noog quaj lawm. Ho tag kis no ces noog kuj quaj zom zaws thiab, ces sim no twb txog 12 moos na, ces Peb twb yuav mus check out lawm. Hotel no peb los nyob rau ntawm no zoo nkauj, zoo nkauj tshaj plaws. Qhov no yog qhov check in thiab check out na. Ces lawv tej rooj tog mas zoo zoo nkauj npaum li no li os. Tsis muaj sij hawm los enjoy ntev na, yog muaj mas ntxim yuav lom zem dua thiab na. Ntawm qhov chaw no ces peb los so me ntsis no check out xwb ces peb yuav mus lawm. Ntawm no lawv tso ib co me nyuam ntxhw zoo zoo nkauj rau saum daim ntoo no es kuv nyiam nyiam kuv muab lawv thaij li no xwb os. Lawv mas zoo nkauj tiag tiag li lauj, lawv mas ntxim ntxim hlub li os. Tib co me nyuam ntxhw mos mos ab ntxim ntxim hlub heev li. Es ua tsaug nawb, ua tsaug nej tseem caum caum kuv tus YouTube thiab nej tseem pab pab subscribe pub rau kuv, ua nej tsaug txhua leej txhua tus uas nej tau subscribe pub rau kuv thiab sau ntawv rau kuv es kuv ua nej tsaug nawb. Thov Tswv Ntuj pab kom nej noj qab nyob zoo. Tam sim no peb mus lawm, sib ntsib dua.